E gobierno a dicidi ayera pa prohibi importacion di webo di galiña for di Venezuela. Esaki a bin despues cu for di e sector primario di nos pais a surgi critica pa e hecho cu ta importando webo venezolano cu nan ta bende cu supermercadonan bou di e prijs stipula pa gobierno cu ta ocasiona hopi problema den mercado. Specialmente supermercadonan chines ta cumpra e webo venezolano mesora pasobra e ta haci su ku su margen di ganashi ta dòbel kompará ku ora ku kumpra lokal òf esunnan ku ta importá for di Merka. E peliger mas grandi ta e falta di medidanan di higiena na momento di eksportá e webo pa Aruba. Kontrario na esunnan di Merka ku ta yega den konteinernan friu, esunnan di Venezuela ta bin riba barkonan di fruta i hopi biaha ta yega dañá òf ta daña masha lihé ku tur e konsekuensianan ku por tin na momento di kome esaki. De facto gobierno venezolano a prohibi exportacion di productonan primario for di e pais, pues tur esunnan ku ta trece webo Aruba for di Venezuela ta actuando ilegal. Ku e realidad ey riba mesa, gobierno di Aruba a dicidi pa no duna dispensacion pa importa webo for di Venezuela y riba dje a subraya ku no ta permiti pa importa ningun webo di galiña ku no ta yega den friu sin importa di kua pais el a sali.